esposo, querida sobrina y ahora hija, aún conservo viva en la memoria la imagen de mi amada hermana, la reina Hamleta I, muerta tan joven. Mi corazón sigue de luto, pero he determinado poner fin al largo duelo por la muerte de mi hermana y también aceptar ser esposa del que antes fuera mi cuñado y ahora es mi rey. ¿Y tú? ¿Por qué estás tan triste, mi querida Hamleta? No estoy triste, señora. Es que se me ha acabado la piruleta. Hija mía, querida Hamleta, hija de Hamleta, no montes una pataleta. Desecha la melancolía, al mediodía, alegría. Sabes que es ley de vida, que todo lo que vive ha de morir, pasando de aquí a la eternidad. Está niño. Sí, pero este dolor que yo siento aquí dentro. Hamleta, señales de tu dulce y admirable naturaleza, cumplir tu deber llorando la muerte de tu madre. Pero preservar con obstinación en el duelo no es consuelo. Destierra a un lado ese dolor inoportuno y mírame como si fuese tu madre. Escucha los ruegos de tu tía y ahora madrastra, hija mía e hijastra suya. A ver, pero si yo me voy a casar con su tía, voy a ser su tío. Pero es mi hija. Somos tres. No. Somos seis. Hija, hijastra, padre, madrastra, tía, tío. Menudo lío. Por fin voy a tener el libro que te cambia la vida. ¿Qué libro? El libro de familia, ¿cuál va a ser? Anda, la piruleta, qué desperdicio. Si es de fresa. Para ti. Oh, si esta carne mía, tan, tan sólida, se derritiera hasta convertirse en rocío. Y no. No vengo de Naturhaus, no lo digo por la dieta. ¿Hamleta se ha puesto a dieta? No, rotundamente no. Yo soy más de las de Hamleta, ensalada de panceta. A lo que iba, el mundo está invadido por la putrefacción. Se huele por todas partes el olor a podrido y no es fervasa. Mi madre, muerta. Mi padre, casado con la hermana de mi madre. Hombre Horacio, querido amigo, cuánto me alegro de verte. Alteza, bueno, ¿cuánto mides? 1,70 con tacones. Bueno, entonces sí, Alteza. Ay, ¿qué te trae por el barrio del Cristo, querido amigo? ¿Por dónde? Por el barrio del Cristo, hombre. Ah, me he pelado mis clases en el Beatrix Iberae. No me lo puedo creer, tú pelándote las clases y Taca se lo va a decir a tus padres, ¿eh? Pero dime la verdad, ¿qué te trae por Elsinor? Pues he venido a Elsinor, al funeral de vuestra madre. Pero primero me he ido a El del Pan, me he comprado un par de barras, me he pasado por El del Bar, me he tomado un quinto y una cosa me lleva a la otra. A mí no me engañas, camarada. Tú has venido por la boda de mi padre. Pues sí, ¿para qué te voy a engañar? Yo he venido por los canapés. Sí, los fiambres que sobraron del funeral sirvieron de plato frío en la boda. Hombre, siendo tu madre la muerta, no hables de fiambre, mujer. ¿Mi madre? Creo que veo a mi madre. ¿Dónde, señora? Ay, déjalo, será en mi mente. La conocí personalmente. ¿A mi mente? No, a tu madre. Era una buena reina. Aunque, señora, yo también pienso que la vi la otra noche. ¿Qué viste? ¿A quién flipado? A tu madre, a la reina muerta. Ay, me quedo muerta yo también. ¿Pero solo o con el del bar? Porque si estuviste pimplando toda la noche, vamos listos. Que no, que estaba con unos soldados que conocía, que noches atrás habían visto un fantasma pasar. Y una noche fui con ellos y ahí lo vi. ¿Pero le hablaste? Sí, pero no me respondió y se esfumó. Entonces no era mi madre. Mi madre no fumaba y odiaba el olor a tabaco. Que se esfumó, que desapareció. Ah, vale, que ya lo entendí. Pero Horacio, ¿volverás a la guardia hasta medianoche? Sí, señora. Entonces te acompañaré. Quizás me hable. Estoy seguro de que lo hará. Pero, Horacio, tengo frío. El aire me envuelve como una mortataja. ¿Qué te ha vuelto, tartaja? Estás sordo, macho. Pero que sí, que ya me he puesto a dieta. Eso es. Qué grande es. Colón, Colón. Increíble. Horacio, ¿cómo pasa el tiempo? Ya sonó la campana de las 12. Se acerca el momento en el que suele aparecer el fantasma. ¡Señora! ¡Ahí viene! Ángeles del cielo, amparadnos. Quiero hablarte. Te llamaré,
Hamleta reina, Hamleta primera, madre, mami, mamita. Dime, ¿qué deseas que hagamos? Sí, sí, cagamos. Te cagas del susto. Mira, te hace señas como para que vayas. No vayas, por favor. He de hacerlo, Horacio. Aquí no me hablará. ¿Y qué he de temer? Mi vida me importa poco. ¿Y mi alma? ¿Qué daño puede hacerla a mi alma si es tan inmortal como la suya? ¿Qué dices? Que no te he entendido. Horacio, eres más plano que una paella, macho. Que mi vida me importa una mierda. Huele a podrido en el río de Dinamarca. Pues dúchate, muchacho, que ya hueles. Dime. A ver, ¿cómo te explico yo esto? Tu padre y la lianta de mi hermana me envenenaron. Se ve que con las galletas María del desayuno me metían el matarratas. Y yo, que soy de desayunar fuerte, ni me enteraba. Fíjate tú, el agraciado y la desgraciada, que parecían dos mosquitas muertas. Es que uf. Bueno, yo ahí te lo dejo, ¿vale? Y, hombre, ten cuidado con las lápidas. Sé que el mármol se ha puesto carísimo, que no vaya a ser que me rompas alguna, ¿vale? Uh-huh. Acuérdate, ¿eh? Venganza. Venganza. Sí. Venganza. Venganza. ¡Venganza! Por los días y entre los
Ah, hijo mío, no somos nadie. Nadie, nadie. Ofelio, ven aquí. Ven aquí que me tienes contento. ¿Qué? ¿Tú qué? ¿Eh? ¿Quieres decir que la joven Hamlet ha pasado algunos ratos a solas contigo? Ofelio, hijo mío, dime la verdad. ¿Has llegado al roce que hace el cariño? ¿Eh? ¿Te cuidas el cierre centralizado? Ay, papá, ¿cómo te pones? Si fuera chica, no diría lo mismo. La princesa Hamleta me ha dado muchas muestras de cariño. ¿Cariño? No seas ingenuo y protege la boca de riego. ¿Crees en esas muestras como las llamas tú? Pues no sé, papá. Eres pánfilo. Lo que debes hacer es mostrar tu verdadero valor. Pero es que, señor, ella ha pronunciado palabras de amor. Ofelio, que no creas en sus promesas, que solo buscan el guaca guaca de tu perdición. Que no permitiré que en tu futuro malgastes tus ratos con la princesa. Que eres plebeyo, solo un capricho para ella. Cuida tu honra, que en ella va también la mía. Pues mira, el otro día me asusté. Estaba yo ahí cosiendo meditación cuando de repente entró Hamleta con el camisón todo desabrochado y me miró con ojos tristísimos. ¿Y te fijaste solo en sus ojos? Se confirma que eres pánfilo. Pero parece que Hamleta está loca de amor. Estoy loca con mi tigre, loca, loca, loca. Pues no sé, papá, no sé. ¿Y qué te dijo? Pues me miró fijamente y me sujetó las muñecas. ¿A tu edad y todavía jugando con muñecas? Las muñecas en mis manos, papá. Estuvo así unos minutos y después empecé a lanzar suspiros penosos. Y le pregunté, señora, ¿suspiráis? ¿Y qué te respondió? Sí, me piro. Y se piró. Parece auténtica locura de amor. Vamos, iremos a ver al rey. Pero dime una cosa. ¿Has tenido ocasión de corresponderla recientemente? No, señor. He seguido vuestro consejo, negándome a leer sus cartas. Y no permito que me visite. Vamos, que la ha bloqueado. ¿Esa debe ser la causa de su locura? Vente, iremos a ver al rey. Papá, yo soy uno de esos amantes, tan elegante como los de antes. Anda ya y tira pa'lante, que te meto una chufla con el guante. Venga, papá, tranquilo, tómate un calmante. Thank you.
Altezas, seré breve. ¿Qué haces? ¿Por qué te arrodillas? Por lo de alteza, si no me agacho, sois tan bajeza como yo. Anda, anda, tira para arriba que te arreo. Vuestra noble hija está loca de amor. Mi hijo Ofelio me ha entregado esta carta. Escuchen sus majestades con atención. Al celestial ídolo de mi alma, mi guapísimo Ofelio. Hamlet ha escrito esta carta, Ofelio. Así es, y como ella no la corresponde, ya se ha vuelto loca. Estoy loca, mi tigre, loca, loca, loca. ¡Que Hamlet está mojareta! ¡Un respeto a la infanta! ¿De limón? ¿Cómo? Que si quieres un refresco, una limonada. Nada, nada. Sí, limonada. ¿No repitas lo que te digo? Hijo. No, que no quiero nada. Vale, vale. ¿Tú crees que esa es la verdadera causa de su locura? ¿La limonada? No lo creo, señora. Yo creo que es el amor a mi hijo Ofelio. Cuando Hamleta pase por aquí, llamaré a mi hijo y que se haga el encontradizo. Vuestras majestades pueden esconderse detrás de la cortina. Lo intentaremos tan pronto se presente la ocasión. Na, na, pues mira, na, na, ahí viene la ocasión. Váyanse sus majestades, na, hablaré con ella. Na, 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 na. Señora, ¿cómo estáis? Bien, gracias a Dios. ¿Me reconocéis? Sí, perfectamente. Sois el pescadero, ¿no? ¿Yo? No, señora. Sí, yo lo digo por la cara de merluzo. Ya te gustaría a ti ser tan honrado como él. ¿Tan honrado, señora? Sí, tal y como está el mundo. Seríais uno entre 10.000. Ay, tenéis mucha razón, señora. Hombre. Na, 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 na. Na, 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 na. ¿Ya se ha ido? ¿Ya? Venga, ¿además? Vamos. Corre, corre. ¿No lo dije? Al principio no me reconoció y pensó que era el pescadero. Si es que está ida, está completamente loca de amor. Y con una rosa. Ay, mi Ofelio no se libra. ¡Que una rosa! ¡Que una rosa es una rosa! Sí, sí. Una rosa es una rosa. Y un plato es un plato. Y un vaso es un vaso. Eso es así. ¿Me dejan sola aquí? Ahí tira.
Señora, una compañía de teatro acaba de llegar. Dicen que son los mejores actores del mundo mundial. Pero eso es porque no conocen a los del Beatriz y Vera. Esos sí que son buenos, buenos. Bienvenido, bienvenido, querido amigo. Y tú, Horacio, encárgate de que reciban un buen hospedaje, ¿sí? Ya que mañana tenemos representación. ¿Os sabéis la obra de El asesinato de una reina? Espléndido. Entonces mañana la representaréis, pero con un fragmento que yo añadiré. Id con el caballero. Adiós, adiós. He pensado que los actores representen el asesinato de mi madre en presencia de mi padre y de mi tía. Pondré a prueba sus nervios. Si se alteran, será señal de que ellos son los asesinos de mi madre. Pero claro, hará falta que los actores se maquillen muy, muy bien. Maquíllate, maquíllate, sombra aquí, sombra allá, maquíllate, maquíllate. Hamleta me ha rogado que asistan a la representación de esta noche. Allí estaré y con sumo placer. Pues me alegra saber que se interesa por algo tan inofensivo como el teatro. Yo también iré, pero sin sumo, que en el teatro ni se come ni se bebe. Con sumo placer, no consumo. ¿Que no consumes el que no consumes? Ay, calla, que parece Juan Carlos. Y ahora debes dejarnos a solas a Polonia y a mí. He mandado recado a Hamleta para que venga a hablar conmigo en secreto. Pero mi intención es que, accidentalmente, se encuentre con Ofelia. Su padre y yo nos esconderemos detrás de aquella cortina para ver sin ser vistos. ¿Pero si su padre soy yo?
Padre de Ofelio Cenutrio, que ya parece Borbón emérito, solo te falta cazar elefantes. Que sí, que vendré elegante. Lo siento mucho, me he equivocado. No volverá a ocurrir. ¡Ofelio! ¡Ofelio! ¡Ven aquí! ¡Ven aquí! Ven. Paseate por aquí, pero con elegancia y discreción. La reina y yo nos escondremos allí. Venga, ¿eh? ¿Ser o no ser? Esa es la cuestión. ¿Qué es más noble? ¿Permanecer impasible ante los avatares de una fortuna adversa? ¿O afrontar los peligros de un turbulento mar y terminar con todo de golpe? Morir es dormir, nada más. Y durmiendo se acaba la angustia y la ansiedad. Morir, dormir, dormir, tal vez soñar. Ahí está la dificultad. Es el miedo a los sueños que podamos tener al abandonar esta vida lo que nos hace dudar. Pues a través de esos sueños podrían alargarse indefinidamente nuestras desgracias. Si pudiésemos estar absolutamente seguros de que un certero golpe terminara con todo, ¿quién soportaría los azotes de este mundo? Los abusos de los opresores, el dolor del amor no correspondido, la injusticia de los jueces o la ignorancia de los gobernantes y los golpes del destino. ¿Quién arrastraría las cargas de esta vida si no fuese por el temor de que haya algo terrible después de la muerte? Ese país inexplorado del que nadie ha logrado regresar. Ese miedo inmoviliza nuestra voluntad y nos hace preferir el mal que padecemos al mal que está por venir. La duda nos convierte en cobardes. Y yo he dormido de pena. Estoy que no levanto cabeza. No me puedo leer.
Hacía muchos días que no sé de vos. Bien, gracias por preguntar. Mira, aquí os traigo unos regalos que ya hace ya muchos días quería devolveros. ¿Regalos míos? No, si yo nunca te he regalado nada. Señora, vos sabéis muy bien que me los disteis. Y con tan dulces palabras que me lo hizo doblemente valioso para mí. Mira, aquí traigo el Rolex y el caballo Ferrari, que yo me quedo con mi burro Twingo. Ay... Ofelio, hubo un tiempo en el que yo te amaba. Así me lo hiciste creer. Pues no deberías haberlo creído. ¿Entonces? ¿Me engañé a mí mismo? A ver, no te engañaste, pero ¿de verdad quieres ser padre y traer al mundo más churumbeles? Los humanos somos todos miserables. Mira a mi padre y a mi tía. Ay, Ofelio, mira... Mejor vete a un convento o, si quieres, a un monasterio. A mí me da igual. Tú verás que yo me voy ya, que va a ser lo mejor para ti. Adiós. Dios mío, está fuera de sí. No la reconozco. Cómo me duele verla desvariar una mente brillante como la suya. Ay, mi hijo, que le han roto el corazón. Opa. Hamleta, enamorada. A mí no me parece que coges de ese pie. Y lo que dijo, aunque le faltaba cierto sentido, tampoco era un discurso de loca. Bueno, he pensado que para evitar cualquier riesgo podemos enviarla de Erasmus a Inglaterra, como hacen los del Beatriz y Vera. Con un poco de suerte, los aires del mar y de un nuevo país le harán olvidar lo que la queja. ¿Qué pensáis? El viaje le hará bien. Y el Erasmus en el Beatriz y Vera es un proyecto fabuloso. Pero yo sigo pensando que el origen de su melancolía es un amor no correspondido. Permíteme que después de la representación de esta noche hablemos con la princesa privado y preguntarle directamente la causa de su mal. Yo me esconderé otra vez y escucharé la conversación. Seguiré tu consejo, pero insisto en que la he visto muy desenamorada. Si alguna vez quiso a tu hijo, creo que lo ha olvidado, ¿eh? Pues yo no lo he olvidado. Me cuesta tanto olvidarte, Hamleta. Me cuesta tanto olvidarte. Vamos. Y otra vez me han dejado aquí sola. Entre el cielo y el suelo hay algo con tendencia a quedarse calvo de tanto recordar. Ese algo que soy yo mismo es un cuadro de bifrontismo que solo da una faz. La cara vista es un renuncio de amar. La cara oculta es la resulta de mi idea genial de echarte. Me cuesta tanto olvidarte. Olvidarte me cuesta tanto. Olvidar 15.000 encantos es mucha sensatez. Y no sé si seré sensato. Lo que sé es que me cuesta un rato hacer las cosas sin querer.
fui yo quien decidió que ya no más. No me cansé de jurarte que no habrá segunda parte. Me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto. Y aunque fui yo quien decidió Ofelio, ¿permites que me recueste en tu regazo? No, mi señora. Mi honor. Pero si solo quiero apoyar la cabeza en tu enorme pecho. Ah, bueno, vale. ¿Pensabas que deseaba otra cosa? No, no creí nada, señora. Pensándolo bien, es una idea bastante seductora, ¿eh? ¿Qué decís? Habláis de roce que hacer cariño, ¿eh? No, tonterrón. Estaba muy alegre.
Hombre, es que no hay más remedio que estar alegre. Mira a mi padre y a mi tía. Y no hace ni 2 horas que murió mi madre. Señora, pero si se han cumplido ya casi 2 meses. ¿Dos meses? Sí. Ilustrísimo Senado, que humildemente estáis sobre este tablado, os rogamos que escuchéis, por favor, con paciencia, con que va a ser sino hombre. Treinta veces ha recorrido el carro de Febo el orbe de Egea, la tierra vamos, desde el día en que el amor unió nuestros corazones en santo matrimonio. 1 mes de casados, vamos. Pues no te queda nada, pero triste de mí, te voy a tener infeliz, tan ajena a nuestra antigua dicha, que me preocupo por ti. Ay, yo tendré que dejarte algún día, y no muy lejano. Eso mismo es lo que dice la abuela todas las navidades. Mis fuerzas decaen, ya no soy la que fui. Y algún día tú te quedarás en este hermoso mundo solo, querido de todos y de todas. Y quizás encontrarás a otra mujer que te ame tanto como yo. ¡Detén tu lengua! No quiero más mujer que tú. Casarme con una segunda mujer sería como... como asesinar a la primera. Sé que crees en lo que dices, pero es tan común romper las promesas que hacemos. Que la tierra me niegue su fruto, e Iberdrola me niegue su luz. Si viudo, me vuelvo a casar. Vale, vale, pesa. Pero ahora, querido esposo, déjame descansar un rato. Las manos, listas. Oh. Oh. Los pensamientos, negros. Oh. Los venenos, los adecuados. Oh. Y la hora, la conveniente. Oh. No hay nada ni nadie que pueda pararme. Oh. ¡El rey se ha puesto de pie! Lo has visto tú también, ¿verdad? Se acabó la representación de esta noche. ¡Fuera todos! ¡Vámonos, majestades! ¡Vámonos! ¡Ay, mi buen Ofelio! Te apuesto 10.000 libras a que el fantasma de mi madre me dijo la verdad. ¿Nos observaste? Sí, sí, lo vi perfectamente, señora. ¿Viste su reacción cuando mencionaron el veneno? Sí, sí, perfectamente. ¿Sí? Pues ¿sabes qué? ¡Música! ¡Tengamos música! Si a mi padre no le gustó la representación, menos le gustará que montemos una fiesta. Na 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 na. Thank you.
Decirle que no tolerará sus extravagancias. Debe ser firme con ella. Yo me esconderé aquí. Haré lo que me aconsejéis, pero escondeos ya que creo que lo oigo venir, ¿eh? Venga, va, tira, chaval. ¿Para qué queríais verme, padre? Hamleta, has ofendido gravemente a tu nueva madre. No, padre, tú has ofendido gravemente a mi verdadera madre. Pero por favor, tus palabras no tienen sentido. Padre, son tus palabras las que no tienen ningún sentido. ¿Qué significa esto? Pues no sé, padre. ¿Qué significa esto? ¿Has olvidado quién soy? No, juro por la cruz que no lo he olvidado. Eres el esposo de tu anterior mujer. De su hermana, claro. Y aunque desearía que no fuese así, también eres mi padre. Sí. Siéntate ahí. Me niego a continuar esta conversación. Padre, no saldrás de aquí hasta que logre que refleje en el espejo lo más profundo de tu alma. ¿Que tú harás qué? ¡A mí no me vas a matar! Bueno, ¡socorro! ¡Socorro! ¿Cómo que socorro, socorro? ¿Pero qué oigo aquí? ¿Una rata? Pues la mato. ¡Toma, ¡ay! Toma, toma, ¡ay! Toma, toma, toma! ¡Ay! ¡Infeliz de mí! ¡Muerto soy! ¡Hamleta! ¿Qué has hecho? No sé, padre. ¡Qué crimen tan espantoso! Ay, sí. Casi tan espantoso como matar a una reina y casarse con su hermana. ¿Matar a una reina? ¡Ay! Perdonad, ¿eh? Es que me estoy muriendo. ¿Podéis hacerme un poco de caso? ¿Que te calles, que estamos hablando los mayores. Perdón. Sí, padre, eso he dicho. Matar a mi madre. ¿Y tú? Pero si es el pobre Polonio. Claro. Desdichado y atrevido. Me equivoqué pensando que eras otro. Pero, madre mía, ¿qué va a pensar Ofelio de mí cuando se entere de que he matado a su padre? Hamleta, no digas más. Has hecho que miren lo más hondo de mi alma. Y todo lo que ve ahí son manchas que nunca podré lavar. No, si lavarlas no podrás. Pero seguir durmiendo junto al olor pestilente de mi tía, eso sí que puedes. ¡Basta, Hamleta! Tus palabras se me clavan como vidrios en el corazón. ¡Basta! ¡Hamleta! ¡Hamleta! Mamá, dime, ¿vienes a regañarme por no vengarte? ¡Háblame! Recuerda, venganza, venganza. Hamleta, ¿a quién le hablas? ¿Pero no ves a nadie allí? No, no veo a nadie. Anda, ayúdame con el pobre Polonio. Ay, Dios mío. Uy.
Mirad cómo han dejado todo. Está todo lleno de sangre. Hamleta ha matado a Polonio. ¿Oño? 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 Polonio. Onio, onio, onio. Pero dice que lo hizo sin saber que era él, que fue accidentalmente. Menté. La reina Claudia está muy asustada. Pensó que podía haber sido ella la asesinada. Casi se marea cuando le han contado el espectáculo. Culo. Com se la vol entraure de damunt, han enviat Hamlet a Anglaterra. Terra. Y la reina ha intentado que maten a Hamlet allá en Inglaterra. Lo había escrito en una tarjeta. Geta. Pero Hamlet se dio cuenta y por eso pudo regresar a Dinamarca. ¿Cómo pensáis que se enterará la reina Claudia ante su nueva derrota? Rota. ¿Hamlet ha vuelto? Para la reina esto va a ser un torpedo. Pero. Hamlet y Claudia juntas. Nadie podrá evitar la disputa. No. La batalla. Talla. Sí, paro. Es posible que se aburra. Burra. Claro que te aburres. Desde que se fue Hamleta, no hay marcha en el Sinor. No. Ofelio, ¿qué significa esa canción? ¿Dijiste algo? Sí. ¡No! Pues presta atención. ¡Está muerto, mi señora! ¡Está muerto! Dulce Ofelio, mira a Claudia, en qué estado se halla.
¿Cómo estás, Ofelio? Pues muy bien, gracias a Dios. Dicen que Arechuza era hija del panadero. Dios mío, sabemos lo que somos, pero no lo que podemos ser. ¿Te refieres a tu padre? Sí, y sin juramento pondré fin a mi canción. Por Jesús y Barrabás, por aquí no vemos más. ¿Lleva mucho tiempo diciendo locuras este? No puedo evitar que se me salten las lágrimas al pensar que la enterraron en la fría tierra. He de contárselo a mi hermana. Buenas noches. Buenas noches a todos. Anda, tira, tira. Tira que te meto. Horacio, Horacio, te ruego que lo sigas y cuidado que no le pase nada. Anda. Sí, señora. ¡Ofelia, picha! ¡Espérame, que me voy contigo! Todo proviene de la muerte de su padre. Ay, Gertrudo, las desgracias nunca vienen solas. Primero, su padre muere asesinado. Luego, tu hija huye. Y el pueblo difunde confusos rumores sobre la muerte de Polonio, a quien tuvimos que dar sepultura rápidamente y en secreto. Y ahora el pobre Ofelio fuera de quicio. Y su hermana, que ha regresado de Francia y se ha encontrado todos estos acontecimientos y se ha escondido, pues, no sabemos dónde, la verdad. ¡Alarma! ¡Guardas del palacio! ¿Qué sucede? ¡Que guarden mis puertas! Señor, es Laertia. Todo el pueblo grita a la vez. A los gobernantes los elige el rey y tiran sus gorros al aire. ¡Laertia será reina! ¡Laertia será reina! ¡Queremos entrar! ¡Queremos entrar! ¡Queremos entrar! ¡Quedaos ahí fuera! ¡Quedaos ahí fuera! ¿Dónde está el rey? Ahí. ¿Pero tío? ¡Entregadme a mi padre! Tranquila, mi buena Laertia. ¿Dónde está mi padre? ¡Está muerto! ¡Muerto! ¿Muerto? ¿Pero cómo muerto? No puede ser. Quiero saber la verdad. Conmigo no se juega. Al infierno con mi lealtad. Quiero venganza por la muerte de mi padre. Yo no soy culpable, Laertia. Madre mía. No estaba muerto. ¡Estaba de parranda! ¡Ofelio, hermano! No estaba muerto. ¡Estaba de parranda! ¡Oh, cielos! La muerte de nuestro padre te ha trastornado. ¡Que no estaba muerto! ¡Que estaba de parranda! Dios mío, ¿cómo has permitido esto? Mi hermano está como una chota. Y mi padre muerto. Todo, todo clama a los cielos. Tranquila, Susete, que esto entre Horacio y yo te lo arreglamos en un santiamén. Vamos para allá. Yo te ayudaré, yo te ayudaré. Y que el hacha de la justicia caiga sobre la cabeza de la culpable. Thank you.
llevábamos 2 días en el mar cuando un buque corsario trató de darnos caza. Pronto nos alcanzaron. Luchamos. Salté a bordo del navío pirata y me hicieron su prisionera. Me trataron bien, porque se dieron cuenta de que siendo una persona de alto rango, podrían obtener un alto rescate. Entrega al rey las cartas que te envío con esta y luego sigue las direcciones que te indico más abajo y ven a mi encuentro con tanta celeridad como irías de la muerte. Tengo cosas que decirte que te dejarán sin habla. Adiós, Hamleta. ¿Qué estás leyendo? La carta que le envió Hamleta a su amigo Horacio. ¿Hamleta ha vuelto? La reina Claudia quiere su muerte y la Laertia busca la venganza de la muerte de su padre y la locura de su hermano. Menudo follón. 2 por 1. 2. ¿Cómo que 2? Que 2 por 1 es 2. Oh, ya te vale. Laertia y Claudia han tramado llevar a cabo su venganza utilizando su habilidad con la espada. Le han propuesto a Hamleta un combate deportivo, pero la espada de Laertia será de verdad para matar a Hamleta de un buen tajo. ¿Sabes qué me provoca tanta mentira con las rimas? Grima. ¿Ese es el plan? ¿Matarlo con una espada en un combate? Bate. No, con la espada, no con un bate. Además, la espada de Laertia estará envenenada, para así rematarla definitivamente. ¿Qué pensaréis que pasará si la espada de Laertia está envenenada? Nada. ¿Cómo que nada? Se la cargan seguro. Además, me han dicho que será una buena espada. Con el Bilbao o Edón. ¡Hostia! Y por si falla la espada, también le darán a Hamlet a mi no envenenado. Por muchas oraciones que rece, no se librará de una muerte oscura. Cura. Sí, avisarán al cura. ¡Uy! ¡El rey viene tosiendo! No es el rey, es Polonio. Polonio. Bueno, ¿y por qué tos un fantasma? Asma. ¡Ay! ¡Otra desgracia llega encadenada! ¡Nada! ¡No, nada no! ¡Que mi hijo se ha suicidado en el río! ¡Que Ofelio se ha ahogado! ¡Hado! Sí, ha sido el hado. La negra fortuna de nuestra vida para la ciega. ¡Ciega! Se ha cumplido la misma profecía que la del hijo de la luna. Una. ¡Ay, mi hijo! ¡Ay! ¡Ay, mi hijo que se ha matado a mi hijo! ¡Ay, mi hijo! ¡Ay! Tenéis que cambiar.
vas a enterrar? A uno que fue hombre, señor, pero que ahora está muerto. Descanse su alma en paz. ¿Cuánto tiempo hace que ejerces el oficio de sepulturera? De todos los días del año. El día que empecé a trabajar fue el día en que la difunta reina Hamleta vendió por timbras. ¿Cuánto tiempo hace de eso? Vuestra merced lo ignora. Cualquier tonto lo sabe. Fue el día que nació la princesa Hamleta, esa que se volvió loca y la mandaron a Inglaterra. ¡Pobrecita! Deja de hablar así, que la van a asustar al final. ¿Y por qué la mandaron a Inglaterra? Pues porque estaba loca. Ahí recobrarás eso. Y si no lo recobra, da igual. ¿Por qué? Pues porque hay tantos locos de remate. Nadie la notará. Mira, esto. Esta calavera. ¡Ay! ¡Ay, papá! ¡Ay, papá! ¡Ay! ¡Ay! ¡Que muerde, que muerde! Esta calavera lleva enterrada 23 años. ¿Y de quién era eso? De un desgraciado loco. ¿De quién creo vuestra merced que era? Pues no sé. Menudo bribón. Una vez me derramó una jarra de vino tinto en la cabeza. Esta es la calavera del Yorick, el bufón del rey. ¡Hombre! ¡El Yorick! ¡El Yorick Heredia! ¡Yori, Yori! ¡Yori, llora! ¡Cada día te quiero más! ¡Yori, Yori! Si lo conocía, Ofelio, su humor no tenía límites y su ingenio era infinito. ¿Por dónde están tus bromas? ¡Tus canciones, los chistes! Pero mira quién viene por ahí. Uy, pero si son el rey y la reina, pero ¿qué es eso que traen? Un ataúd, pero el acompañamiento parece demasiado simple. Pues eso indica que es el caer de un suicida. Un momento. Si es el rey, la reina, la Erte, mi hermana... ¡Pero sin mi propio entierro! ¡Ay, hijo! ¡Que eres tonto hasta la ultratumba! ¡Ven! ¡Que los observan desde aquí! ¿Esto es todo? Sí. ¿No hay más ceremonias? No. Bien, dadle sepultura. Querido Ofelio, estaba ilusionado con la idea de que fueras el esposo de mi hija. Me hubiese encantado llenar de flores tu cama matrimonial y no tu tumba. ¡Maldita sea mil veces la responsable de su muerte! ¿Pero quién eres tú para pretender el derecho exclusivo de llorarlo? ¡Aquí estoy yo! Hamleta de Dinamarca. Mi pobre amado Ofelio. ¿Qué haces? ¡Los demonios se lleven tu alma! ¡Suéltame! ¡Separadlas! ¡Hamleta! ¡Hamleta! ¡Defenderé esta causa hasta la muerte! Hija mía, ¿qué causa? El amor de 10.000 hermanas juntas nunca igualarán el mío. Dime, ¿qué harías tú por él? ¿Llorarías un mar de lágrimas? Pues yo, mil océanos. Tranquila, Laertia. No le hagas caso. Dice locuras. Ten paciencia con ella. ¿Paciencia yo? Ha matado a mi padre y ahora a mi hermano. A ver, si no te digo que no, si no te digo que no, pero que tampoco pasa nada. Venga, venga, no te pongas así. Horacio, me encantaría ser aire. Aire como mi amado Ofelio. Y así, no sé, podríamos escapar juntos de aquí. ¿Cómo no? Venga, otra vez, como siempre. Thank you.
tras la metamorfosis me sentí mucho mejor. Era un aire gris oscuro y con bastante polución. Se notaba en cualquier caso que era aire de ciudad, que si bien no es el más sano, lo prefiere el ser humano. Intentado matarme. Yo creo, Hamleta, que no solo tienes el derecho, sino la obligación de actuar. ¿No crees que pero claro, actuar? Te has enfrentado con Laertia y ella siente la misma gana de venganza que sientes tú y por causas parecidas. ¿Trata de hacerte amiga suya otra vez? Tienes razón. Lo intentaré tan pronto se presente la ocasión. Pero creo que viene alguien, ¿no? Señora, por fin la encuentro. No sabía yo que me buscaban. Señora, el rey os propone un combate de esgrima con Laertia y apuesta que, de los 12 asaltos que disputéis, Laertia nos vencerá por una diferencia de más de 3 tuchés. Si gustáis, podemos comenzar la prueba enseguida. Perfecto. Me encantaría recuperar la amistad con Laertia. Con vuestro permiso, informaré al rey. ¿Qué haces? ¿Qué vas a perder? Hombre, Horacio, gracias por los ánimos. A ver, yo creo que ganaré con la ventaja que me han dado. Pero no sé cómo decirte que tengo aquí cierta premonición en mi barriga. Tengo nervios o algo. Hombre, yo creo que deberías hacerle caso a esa intuición. Si quieres, le digo que no vengan, que estás enferma. No. Yo me río de las premoniciones. La verdad es que Dios sabe muy bien lo que tiene preparado para cada uno de nosotros. Mira. Por ahí vienen. Bueno. Ay, está Laertia también. Sí. Laertia. Te pido perdón. Te he agraviado. Y aquí declaro que no fui yo, sino mi locura, la que atentó contra ti. Acepto tus excusas, Hamleta, y devuelvo tus ofrecimientos de amistad con amistad. ¿Dónde están los estoques?
¿Pues esto qué es? Esta espada es demasiado pesada. Dadme otra. Es que siempre lo tengo que hacer yo todo. ¿Pesada? ¿Por qué? Esta está bien, ¿no? Sí. Espada envenenada y bien afilada. No cortará a Hamleta como una chuleta. Ostrid, ordena las copas de vino en la mesa. Si Hamleta gana el primer asalto, beberemos por su salud. Depositaré en su copa un diamante más valioso que el de la corona real. V de veneno, mata ratas del bueno. Primer asalto. Horacio, voy a echarme una copita, venga. A ver qué hay por aquí. Agua. Nah. Esto. V. V de vino. Claro. Vino, vino, vino. ¡Que pape, que pape! ¡Vino, vino! ¡Hostia! ¡Uf! ¡Hostia! ¡Uf! ¡Tuche! ¡Me vamos, bebamos por Hamleta! Ostrik, sujétanos los estoques. ¿Está? ¡Por mi hija! ¡Salud! ¡Salud! El vino este era de garrafón. Segundo asalto. Pero, ¿cómo que vino? ¿Que le has echado las copas? V de vino. Pero que la V era de veneno, tonto. Que entre el vino y los pedos me muero por culpa de este imbécil. Espérate, coño, que me muero yo también. Oh, Hamleta, siento que yo también me muero. El veneno me está matando a mí también. No, Laertia, ahora íbamos a ser las mejores amigas. No puedes morirte ahora. Laertia, ¿cómo has podido hacerme esto? Horacio, me muero. Pero tú que vives, cuenta la verdad sobre mi historia. No, hay veneno para mí. No, no. Horacio, no dejes que mi muerte sea en vano. Ilustrísimo Senado, la verdad ha de ser proclamada. Hamlet o Hamleta, ¿qué más da? ¿Qué importa el género si el amor es puro? La violencia nunca es la solución. Desterrad el odio de vuestros corazones y llenadlos de amor y compasión.
bonito ver la alegría, escarmentar de la experiencia, pero nunca más usar violencia. Esperar milagros.